Jaipong adim hello to MP election huta nilitum BJP pen shutdown dah kalau aman ni tum hai de BJP tum ke wan ke ong so le helicopter se wan rong rak amal halata ka munita witu de itum APHLC amunit ong munak la pen election huta APHLC hai de la posi alang litum pan choro par pik lo ison ke la pen dak awareness ke ilitum munit tum ke tini jang titia pojo la sinitum APHLC ben kopi lo ke mang la so alam kopi apa si ke mang lo kopi lo ko nasi ke tok lo lai hui alam ke tan tu aku ki rui tu ye pan sin dun dak pini awareness campaign nang dolo la pen nitum rata tum handa chuning ri lo la pen nitum chechak lo la chechak lo la pen claim back po la job card tang ho ration card kipi orunodai kipi la pen ke job card la pen son kopi me yong PMAY lai hui kipi la ke contract pi long le la ke contract pi long le la ke jong si contract pi det lote la ke nitum la komat si contract akam ke claim ma la tum pan ke FIR people nitum jail bank bek ye la tum pan la hello la pen akaprek illegal ke claim an alone nitum lang lap lo la so a lo ting jong si claim klete nitum FIR pi bek po jok le claim nita ke ter posita nitum pi bek po FIR la lo la pen ke Arni sihat dolamara na tu hukup pen ha ogurian duaramla constituency lake Morigao la pen Nogao la pen Hojai district a DC atumsi election nang pedolo Hojai Morigao Nogao a DC si hadak election na pedo pulote lam ke liye bangke halaso area ke Karbiang long pen pon etlo lake Hojai atum cherai etlo bongosena tum cherai etlo mo Hojai bulote bongosena lo ke di bongosena tum cherai etlo la pen Nogao cherai etlo pen Morigao cherai etlo la pen ko dolamara na tu malasi dolamara rong ingkoi rapobak do la anta golaghat a DCC election nang selam lo lake Karbiang long arlo Karbiang long a DC le claim kali Karbiang long arlo si hoja golaghat a DCC kam na claim election na pedo bulete alam ke liye bangke la so area ta Karbiang long arlo pen ha golaghat district pon etlo lasi lake nitum oppose lo nitum memorandum tapilo demonstration tapilo la penilitum APHLC tum power wang lote la bangso area anke Karbiang long lo nitum che 128 ji ante sara la Jaipong lemplong tang ki tang se pun la to nang nangin kan lake arona tinge bang government tum ke dakache tang te ya lama ve hala ration card ko an magedo la so tengsi ration card along munit a hisap ko an magedo hala so tengsi sang nang lo la posi la bangso asang ko an man nangelo arona teng pen pivek te alang litum aprang ben cho than nun det ti pu pu inot along kilo isi la son ke thanji aron avi la pos lagi litum tek long lo jong la gap rata to man pachu je na long be thike to warta ve backward piglo develop lip po bang itum chini pamilo inghan ner no ke no iking bet kialo sini tum pu bom lo la bang pike la ke bongo sena ari deng si to lo pot
Bongo sena Bihar sena tumsi kok het la tumpan ke la tumpan ka papir titi ke ni tum bot puja ke pupu ke pong long yong sinang tum kam claim nam rong ni tum bongali biharia dim kam nang claim kledet pulote nang tumpan nang pe remji puja la tum ji pupu amasi la tum dak Jaipong karbiang long karbia area ke kam nang claim hai hedet titi la pot si alama bangala hello Bongo sena Bihar sena panjong si kay kiplung yi pulote te BJP tumpan ke Congress BJP tumpan ke la ke plung vek nang pu la hela alam ba